Oke, so untuk quality loss pula, ini poin yang kedua, quality loss. Quality loss refers to fish that has undergone changes owing to spoilage or physical damage and has suffered quality deterioration. Minyak quality loss ini, quality ikan kamu apalah sudah berkurang disebabkan oleh kerusakan physical dia. So bila ada physical damage and then quality tidak bagus sudah, so kamu punya ikan di sini dia beritahu kamu mau tidak mau kamu terpaksa jual dia dengan harga yang murah. So di sini kamu sudah rugilah sebab dia sepatutnya quality yang bagus, tapi since kamu tidak manage ikan kamu dengan betul-betul, that's why quality dia loss lah. So quality loss ini lah yang selalu paling kerap berlaku dalam fish processing. Oke, so ini saya proceed. Lepas tu physical loss. Physical fish loss refers to fish that after capture or landing is not used. It is either thrown away accidentally, voluntary, or as authorized. So ini physical loss nih. Maksudnya di sini bila kamu tangkap ikan tuh, kadang-kadang ada yang macam tersangkut di pukat kah, kadang-kadang ada yang putus ekor kah, kan, putus kepala lah. So bila ada physical loss nih maksudnya kehilangan physical oleh ikan tuh, kehilangan physical ikan. Ini semua daripada kamu punya tangkapan tuh. So bila ada ikan yang tangkapan yang hilang ekor kah, hilang kepala kah, yang putus badan kah, so ini kita kira physical loss yang memang langsung kita tidak boleh jual. So either kamu buang, sebab kamu boleh buang lah ikan itu terus sebab tidak sudah orang membeli kan, ataupun kamu boleh jual juga tapi bukan untuk tujuan makan lah, untuk dimakan, untuk tujuan mungkin kasih jadi umpan kah kepada pemancing boleh juga. Lepas itu economic loss. The losses of material will inevitably involve a loss in value as the fisherman, processor, or distributor has less weight of material to sell. So bila tiga benda tadi berlaku, physical loss, apalagi quality loss dengan nutrisi sudah hilang. So tiga benda ini menyebabkan economic loss lah. Meaning kamu kurang untung di sini. Okay, so proceed. Okay, so principles of fish processing. Fish processing refers to the process associated with fish and fish product between the time fish are caught or harvested and the time the final product is delivered to the customer. Okay, so fish processing nih, definisi dia adalah fish processing adalah pemprosesan ikan. So definisi dia adalah dia merujuk kepada proses di mana dia adalah proses pemprosesan ikan ini adalah proses di mana mana proses yang melibatkan ikan dan juga produk yang berasaskan ikan dari masa dorang kena tangkap ataupun kena tuai sampailah ke final product is delivered to the customer. So itu adalah kita panggil fish processing, pemprosesan ikan. Fish processing can be subdivided into fish handling. So pemprosesan ikan ini boleh dibahagikan kepada fish handling, pengendalian ikan, yaitu salah satu proses di mana kamu proses ikan mentah, kamu jadikan dia kepada another produk yang berasaskan ikan. Sebagai contoh, sardin kah, ikan masin kah. So asalnya dia dari ikan mentah kan, lepas itu kamu jadikan dia another product kepada another product.
Lepas tu another natural subdivision is into primary processing involved in the filleting and freezing of fresh fish for onward distribution to fresh fish retail and catering outlet. So, sini dia bagi tahu satu lagi subdivision adalah di mana kamu kasih jadi ikan tu sebagai fillet. Fillet ikan ataupun kamu kasih freeze ikan tu, kamu kasih keras, kasih beku ikan tu. Lepas tu kamu distribute. Distribute nih kamu agihkan kepada kedai-kedai macam Survey ka, Maidin ka. So itu satu lagi subdivision of fish processing. So ini kamu kena baca, kena faham betul-betul. So ini adalah contoh-contoh cara proses ikan lah. So ini saya skip saja. Okay, when fish are captured or harvested for commercial purposes, they need some pre-processing so they can be delivered to the next part of the marketing chain in a fresh and undamaged condition. So untuk ikan yang kamu jual secara komersial nih, kamu kena proses sikit-sikit dulu. Contohnya kamu buang dia punya perut, siang dia, buang insang, baru kamu deliver kepada next part. Tapi dia mesti dalam keadaan yang fresh ataupun undamaged lah, yang tidak apa-apa luka. Sebagai contoh, lepas tangkap ikan kamu boleh letak di bawah bot kan, simpan di sana sampailah bot tuh land, sampailah tiba masa ikan tuh untuk diangkat pergi shore. So ini adalah contoh-contoh handling proses pengendalian. Satu, fish gear. Fish gear ini adalah sebagai contoh troll. Troll adalah macam jala lah, jala, net ataupun fishing line, macam pancing. To the fishing vessel holding the catch before further handling. So ini sama poin dengan yang di atas. So kamu simpan dulu, baru lepas itu kamu simpan di bawah boat, kamu bawa dia naik pergi darat, and then di sana baru sorting, grading, baru siang ikan, cuci semua, barulah pergi next step. Okay, so good hygiene practices during fish processing. So ini adalah amalan-amalan yang bersih lah, yang bersih dan baik semasa pemprosesan ikan. For many types of processing, the fish must be split, gutted, or cut. So dia cakap sini, setiap untuk fish processing nih kamu mesti siang dia dan buang perut. Sebab bila kamu tidak siang atau buang perut, ikan itu cepat buruk. Dan banyak bakteria di dalam perut dia. So that's why kamu kena, sebelum kamu simpan tuh kamu kena siang lah. Lepas tuh tempat untuk kamu siang ikan tuh mesti something yang senang untuk dicuci. Tempat kamu siang ikan tuh macam itu dia punya tempat lah, macam itu kayu-kayu kan untuk tempat kamu potong-potong tuh ikan. So dia mesti yang senang kena cuci. Sebab nanti bakteria boleh melekat di sana. So semua benda-benda yang kamu sudah guna dalam proses siang ikan kah, potong ikan kah, kamu kena cuci. Kamu kena cuci sebelum dipakai balik untuk next batch punya pemprosesan ikan. So kalau kamu pergi kilang-kilang pemprosesan ikan, kamu kena ada pakai uniform.
So ini adalah contoh uniform dia lah. So yang sebetulnya kamu kena ada sarung tangan, apron, kasut yang tertutup dengan clean uniform. So ini adalah contoh bad practices during fish processing. Kalau kamu nampak di sini dia tidak pakai glove. Lepas tuh kalau kamu nampak di gambar nih dia kasih apa nih? Stack saja food nih. Dia kasih atas, dia kasih layer food nih. Kalau kamu nampak di sini dia punya apa di bawah nih, kuali ini sudah tersentuh dengan makanan di dalam. Lepas tu yang ini pun tidak baju, guna glove, tidak glove langsung. Dan yang ini tidak glove, lepas tu sambil merokok lagi. So ini adalah precaution to be taken in fish processing. So kamu kena ada first kali personal hygiene. So kebersihan diri sendirilah. So ini sendiri fikirah personal hygiene. So kamu kena dalam keadaan yang bersih semasa mengendalikan ikan. Lepas tu kamu kena bersih, kasih disinfect semua peralatan yang kamu sudah guna. Lepas tu prevent and control risk of food contamination. Classes as anything or any product that is supposed to be there. So ini sama juga lah. Lepas tu premise kamu, kedai kamu ataupun tempat kamu memproses tu mesti clean lah area dia, kawasan dia. Lepas tu kamu kena ada pest control system. So kamu kena buat pre and post inspection at storage warehouse. So kalau ada serangga-serangga perusak, hewan-hewan perusak, kamu kena buat semua nih. So ini adalah contoh-contoh, ini bukan contoh, ini adalah precaution supaya kamu boleh dapat pensijilan MyGap. Okay, so proceed. So are you safe? So always keep your hand. Lagi-lagi sekarang nih kan pandemic COVID-19, so kamu kena be aware of your personal hygiene. So importance of hygiene and sanitation in fish processing. So ini sama juga lah poin yang tadi tuh. Kamu kena sentiasa bersih dan buat sanitation sebelum dan selepas kamu mengendalikan pemprosesan ikan. So nanti nota saya upload di Sidos, kamu boleh download di sana dan baca lah. Oke, so apa itu hygiene? Hygiene adalah art and science of science that deals in preserving good health. So perkataan hygiene ini diambil daripada Hygeia yang membawa maksud goddess of health. So ini adalah definition hygiene lah. So definition sanitation adalah dia diambil daripada sanus, meaning sound and healthy. So it is the knowledge as well as the acceptance and effective application of sanitary measures of good health. So sanitation adalah langkah-langkah untuk kamu mengekalkan, langkah-langkah yang efektif dalam mengekalkan kebersihan. So ini adalah kepentingan hygiene dan juga sanitation lah dalam pemprosesan ikan. So sini kamu boleh baca sendiri nanti dalam nota lah. Pastikan baca sebab dia boleh keluar dalam kuis ataupun tes. So kita dah mengurangkan pencemaran, mengelakkan keracunan makanan, mengurangkan spoilage of fish, lepas tu untuk maintain quality product and so on lah. So equipment and utensil used in fish processing ini saya sudah beritahu tadi. Semua equipment kamu kena disinfect. So ini boleh baca sendiri. Oke, so ini adalah 10 principle of safe food handling and hygiene. So ini kamu kena ingat 10 prinsip nih. Control temperature, time, heat cool food properly,
training and development, develop and follow HACCP program HACCP, procure from safe sources, food storage, and so on. Ini kamu kena baca 10 principle. Okay, principle of fish packaging. So tadi principle of fish processing. Sekarang principle of fish packaging. Okay, next video kamu tengok nih.